Diphu arongsopi ahithi along Karbi atum ke kapangthirlok bonta kebi keche aso atum ke kapaterdunlok. Hemprek pen chenglok Karbi Anglong kesung keboi alam aputhak ASDC rat chari Diphu Club along nini apharman conference pamanpon. Bokajan College KSA unit atum pen Bokajan College campus kapangthir asai keklempon. Bokajan Block Congress Committee asai hem along Congress kangdang amei kangnipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. KAAC pen Diphu Municipal Board atum pen bor-iponsi Diphu arongsopi ahithi alon piponlo. Lapen Diphu ahithi pen chenglok Diphu ahithi kekrongpon plut alangroi tame prekjam hamphang asong pen chenglok rat chari Diphu Municipal Board lapen Karbi Anglong Administration atum penta kapangthir asai klemponbomlo. Bonta laso alangroi along kedo kulat lapen hem kachokim prong atum arnivangsi bun keter kamenthu kevarthep ajok laso alangroi ingthirthedetlo. Lasonsi Phre niphai 14 adap apor malom ihum auto truck AS098C 1485 pen bun keter keplengset kethapho Diphu alangroi along kethokdam. Diphu Municipal Board atum Diphu arongsopi ahithi angkang chelangdun pameme. Lapen lapuson bun keter kevardam atum aphan sodak pen ingsaise pulote Diphu alangroi ke kangthirjirji puke mathadam amatsi un-elo. Lasi Diphu arongsopi kapangthirjirji pulote Diphu Municipal Board atum pen sodak pen kangsai dengponvek nangkokpo. কৰিছে ছাৰ। কিবা auto truck কাম কৰিছে ন? Auto truck নহয়, ভাঙা চিঙা হয়। কাগজ পেলাব দিছে, মই এইকেইটাৰ পৰা অলপ পেলাইছো, অলপ লৈ আনিছো মানে এইটো। তেতিয়া আমি দেখিছিলো সেইটো যে ডিফু নালাত কেলে আপোনালোকে পেলাইছে বস্তু? মানে পিছত বেলেগে কৈছে নাপায়, এনেকুৱা পেলালে মানুহে বেয়া ক'ব। পিছত মই পেলা নাই, অলপ পেলাইছিলো, আৰু বাকী এনে লৈ দেখি আনিছো। থকা নাই নেকি এইকেইদিন যে আপোনাৰ DCৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান সংগঠনে আপোনাৰ ডিফু নালা চাফা কৰি আছে, চাফা কৰি আছে, চাফা কৰি আছে, আৰু আপোনালোকে এনে জনাৰ পিছত কেলে এনেকৈ পেলাইছে? নাই, মই বেংগলোৰ গৈছিলো, পিছত বেছি দিন হোৱা নাই কাবাৰী কাম কৰা। বেংগলোৰ পৰা আহি কেনে মই এইবিলাক, এক মাহিনা নিচিনা হ'ব এইবিলাক তেতিয়া আপোনাৰ কাবাৰী। ড্ৰাইভাৰে মানা কৰা নাই নেকি আপোনাক পেলাবলৈ? ড্ৰাইভাৰ, সেহেঁতে নাজানে, সেহেঁতে কৈছে ক'ত পেলাবি। পিছত মই কৈছো যে ইয়াতে অলপ জাবৰ আছে, অলপ ইয়াতে পেলাই দি কেনে আৰু বাকী কাৰ্টুন চাৰ্টুন প্লাষ্টিক আছে, এইকেইটা লৈ আনিম, এইটোৱে আৰু। আমি পেলালো, চব তাতে পেলাইছে, আমি দেখাটো। না, চব পেলা নাই ছাৰ, লৈ গৈছো, সেয়াও দেখিছে। তেতিয়া ভুল হৈছে বুলি নে ভাল কাম কৰিছে বুলি ভাবিছে? বেয়া হৈছে ছাৰ। বেয়া হৈছে। অ। Karbi arat atum ta methang along chelong nangji. India Constitution along ketok Article 244A Autonomous State chelong nangji pu ASDC atum nangchesongpon nangkok. Lapen laso aputhak keklem kedam nangji aphan ASDC atum rungsai amei mate conference pamanpon nangkok. Lasonsi Phre niphai 14 arni ingdeng 31 Diphu Club along nini apharman pamanpon. Adap apor malom ASDC amei Chandra Kanto Terang lapen Josa Johnson Bey atum arideng pen ASDC alam an pon. Long live, long live. Long live, long live, long live. ASDC amaiphu Chandra Kanto Terang pen mei kachepahemphupon along aluhi aman pen abarim MLA Sona Singh Terang, JACAS Chairman Khorsing Teron, abarim MLA Robindro Rongpi, ASDC along klembangphu bangphi pen chenglok ASDC aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Non kacharibom BJP lapen Congress atum Karbi Anglong arat aphan Hemprek amen pen kachongthuilok. Lasi National Political Party atum ke Hemprek van thekthelo pusi dak Karbi Anglong Hemprek apharman kachesong amede kangthurponji aphan laso conference along cheparaiponlo. Lapen Karbi Anglong adui ahoi kacheraidun pen chenglok Karbi Anglong arat akesung keboi do-an ta kechepajokponji aphan kachesongji aphan ta lam cheparaiponlo pusi ASDC chunbang abarim CEM Jotson Bey pen ningjepon. Thot pangtang thu nangpo. Pangtang thekthedetlo, kedamtang an abangke lapu kapangtang thekthe alam ta dak do. Congress atum ta chaklo, Congress government ahut. Ha Delhi pen dak Assam State pen dak Council asor pen chelengthor. Hala alangtum abang ta hemprek pipo pipo pu amat rat atum abang ke lasi chonghon phrong. Lasi Autonomous State Demand Committee pen pan chipiduk re teng ana alu bang chechaklo election aphrang lapusi hemprek pipo. Hala ke rat atum kechonghong alamlo, chonghongdetlo. Ta Congress ta ningkan 15, ningkan 10, ningkan 15 chari thudet aphi ta ahemprek alam abang ke pedojoi lake, klemkledet. Puthot ke BJP atum chechak thulelo. Angsong akethenei atum pen kechechak dak council kedo atum an. Latum ta chechaklo, council kedo atum pupelo, dak party system ta dolo atum, party akethe keding atum kadokave lo. A state pen dak a party pen district committee atum pen thurpaksi rat aphan thanlo netum hemprek nangpipo. Hemprek selampo, apot BJP lang dunop. Amat dun atum dunlo, dunde atum ta lasi chonghong dolo, BJP bang hemprek nangpipo pu apot itum la chonghong sana. Seta non abang ke ningkan 45, ningkan 10, ningkan 15 aphi abang ke tinilo BJP ta nangpipelo. Alam ningje chot. Rat aphan vote kechohang-i alam aphansi Congress atum kaningje asonthot atum ta lasonsi ningje chot pusi nelitum theklonglo. Lasi non ke kachesong pangtangrak pen asuri suri armu, phatek kejang, jail kedam akam anta klemkle pulote Autonomous State abang kelongji theklongle. Lake isi dak nelitum pini dak conference along, meipi along kachingvai alam. Sonia abang ke Methang toklang kecharli ahem pen chenglok campus anta kachepangthir pon akenangsot do pu mathaponsi, Phre niphai 14 arni, Bokajan College KSA unit atum pen chepatirpi ponsi, Bokajan College campus karkok karphek ponsi kapangthir asai keklem pon. Labangso kapangthir pon along KSA Bokajan unit amaiphu Jinong Enghi, chunbangphi Rosanika Rongpipi, dunmaiphi Kabon Mili Rongpipi, dihin chunbang Songsar Timung, KSA Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng, chunbang Desoi Teron, lapen Bokajan KSA unit pen KSA Bokajan District Committee along klembangphu bangphi atum cherap chetodunsi kapangthir asai mesen pen pachun pon. Lok Sabha kilik nangketebok bom ajok Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen mei meeting kangni pon chimit mepin ason tanglo. Laso along Karbi Anglong Congress atum penta prekjam ahavar along kangdang amei kangni pon chimit mepinlo. Lasonsi Phre niphai 14 arni ta Bokajan Block Congress Committee asai hem along Bokajan Mondol Congress Committee atum pen kangdang amei ingni pon. Lapen Congress aphan la-an sose kapangtang pon thuji aphan keklem kedam kemesenji aphan arpu sitame chepek pon. Bangso along meiphu Sanjeev Barik pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen abarim CEM Joyram Engleng, KADCC dunmeiphu, abarim MLA Klengdun Ingti, KADCC chunbang Surendra Singnar, abarim EM Ratan Ingti, KADCC chunbang Mondol Terang lapen Congress asongjapo asongjapi atum chetongdun. Non kacharibom BJP NDA sorkar atum kechopanglim pen danglok hormu hortar ador kepabat KAAC along Karbi Anglong ariso ejang atum aphan voreng avarsai anta chipi un-e si pamandetlo. Lapen BJP hailote abangphutin a-account along ta 15 lakh thappiji puta chobai thudetsi rat aphan ade pachekorlok. Lasonsi kaprek alamthu alamdok rat aphan alamchak chepaplengple pinsi ke-ong pusi kangdang amei along ningjepon. Anta cherai-etlo. Lake Tuliram punoi, Himanta punoi, latum aphan ke Congress along vangthu pu nang accept selo. Anisi nelitum a-state president amat ta Dongkamukam along ningje tekang. Te la non nanglitum along rat. Puthe, ejak abang ke itum ta chelang nangkok. Chelang nang mane abang ke bill kelongji, bill chonghong mane abang ke tangka sap subak thon nam chomlo, asopo sakori long nangji, bill longji, chonghong. Ini lason do. Seta monit atum aning aklong pen, aning kedok ta belo. Athe jumla, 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 jumla. Pachopai lo ke. Aphrang aphrang la leader bari ma. Ha, pini angring long pon-etlo. Lapen non prapjin pen latum nangjoin-unpo. Non apor nanglitum kadokave ta chinilo. Aphrang ke job card name rong asor poisa long. Dei, pini old age pension, dak briddho pension, briddha pension, pen neli dam pinangji kanang kuna yunlong lo dak. Dei, bikolanggo pension tang ho, Ukarjang arta do-olo seta pinan do thekthek do latum aphan ta poisa kepi, NSAP ya tangka kepi do. Non ke gotei NSAP ke pavedet si Orunodoi along thaplo. Orunodoi belek tangka kelo, NSAP tangka. Neta bang putih lagi long eta kali. Nela long, nela ke, sar, pi sar thukra no pin long eta. Dei, lapen job card keklem ta rat atum rong rup. Kedo, pini rat atum ta long. Mahajon along aphrang kedo nangji an ta tan komlo. Lapen gas ador ta halaso ahut ke kom he. Non ta Congress abang lo pulote lake pharo pho kong selong nok ko gas ta. Lapen, pini sang ta non ke linpho ke. Halaso ahut ke linpho kep. Anke non ta, linpho adim ke linkep, linkep pho longsi lapu Congress abang lo pulote. La GST ka. La pini, license pen chenglok asontin. Laso anke longle khajona kebatpik abang ke reasonable kalidet. Budget nangpo ahok alam lo lake. Ajar ahormu ta ador soda la ta budget nangpo. Seta kebat abang abisi onglo. Reasonable kalidet lo. Reasonable asonte. To, anke bat nangkoklo. Anke kona aphrang phrang suri isi a pini trading license adim non ke dom 10,000. Anke kebat ke heno mati. Lapen khajona ta aphrang si kapho. Non ke phokep ke andet ke kopulo. Piduk tum thi-et ko. Ahut pen, ahut pen, sai jisu kelongle, lang avedet ta do. Ahut pen ke, arni chodet, ahut pen ke lang chodet. Konat pen lo, imu khajona chutupo. Dei, lasi lahai abang ke heno, lake Congress sorkar abang lo pute sob, dom la, review thai si, pute la civil kori si rat atum aphan, abar sai kipi abang ke klempo. Lahai alongle ke, nonsi alam keklanglo ke chirai kajir ding-olo. Kajir ding-olo lake council pen le kethuknot lone. Mate alanglitum aning kehang pen tong ke, kedokhol bere lone labang chinidunde la. Non nelitum ta charli bomlang. Pute laso Sixth Schedule alongle abang ke, non Sixth Schedule amonit si dak dokholji pu abang ke, lake ke kechokche binong. Nanglitum adim aklong an humri malo ma? Damlo. Damlo lapen a-report abang non longpo. A-report ne longle lang. Nanglitum dak kedam me koson lo kethek damlo lapen pi an. Nangle ti a-report abang nanglele lang. Nangtum kele dam me ke kelang dam ateng te neli ta batai si, pini bang atum achar pen nangjongpi le he. Ahok lo dak construction pini neli ta klemlo. La rini si so ma pia atum serangan keklem klemlo. To tangte no. Pune kechokche ason an ke pachok thu nangpo. Durniti do-an abang ke pavedet nangpo. Lapen, Delhi, India government mate, led by Congress. Hadak nangdokok aphi abang ke dak ke SIT dokok. SIT mane Special Investigation Program. Ladak abang ke NIA ta dopo, CBI ta dopo, ED ta dopo, IT ta dopo. Bang. Ade durniti the-onglo. Na mo meeting lo ni lo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.